Okay, next name is Mary. Mary White. Yang. Then the next name is Abigail. Limuel. Lamek. Lamek. Ananaya. O-H. Ana. Alam mo sabi na kanina. Kaya ba? Dili na siya pili pali. Oh my God. Sumay. Diri una. Asa nga naman. Asa dong una. Sir John. John. Si John. So tuwan ha, sila mga friends. Para sila mga bags. Sir John, the name is puro John. Lydia. Okay ni. A. Ana. Aaron. Nehemiah. H. Balik na. Hirod ang Hirod. So, Tuto ang last word. Toto. Ana Abriol. The name is Luke. Luke. El. Laban. En. Unsa to? Humanang nahom. D. Daniel. D. Yeah. Oh, L. Si Lemuel. Nasabi na kanina. Laban. Nasabi na niya yung ano kanina. Sorry. So the point is goes to